Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Identero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldawa po iti Miyerkules petsa 16 di bulan ti Nobyembre 2022 idanon ti ENR online ti sabali man na parenga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito apo di pagayam yon ni Robert de la Cruz kadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin para kadiri damag ngayon kami dasar nga amumi apo nga mga pektar iti aldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat ken gagayem. Digiti insagana tayo apo nga intay pagsasaritaan iti detoy nga bigat Department of Health agpampanawagan iti publiko gapu paylay nga po tingumat nga to nga problema iti antimicrobial resistance dito pagilyan a Pilipinas. Anya ti kayat nasa wendetoy adapan na kainaig na dito apo dito self-medication dito panangag-agas tayo di bukod tayo nga bagi intay gumatang ti agas or over the counter gagiyim kay kabsab then agtumar tayo adamarik na tayo especially dito simple lang nga saksakit kakabsat ken gigiyem adagayam negatibo nga epekto na detoy iti biyang ti salon at ti maysa nga tao mainay gidi detoy padaanan niyo apo pailawlawag tayo no kasano nga maarami diti salon at tayo ti kastoy babaen kini Dr. Alan Taylan manipod apo di St. Camillus de Lelis General Hospital gagayem ken kakabsat iti sabali nga bangir may 8 bilyon nga tao itintero alubong may isa nga Pilipino nayanaka po iti Manila kakabsat ken gagayem. Iti pa ilang binig ti salon at agpayso kadi nga dagiti naapektaran wenno nagsagaba iti COVID-19 ket mabalin nga agsakit da apo kaytoy ket babaen iti diabetes. Ada kanu koneksyon na po ti COVID-19 ken ti diabetes gagayem ken kakabsat. Iti sabalin tupay nga damag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources agpalpalawag gagayem ken kamsat gapo iti importasyon ti ikan gagayem ken kamsat may ipetpeteng nga prioridad ti Pilipinas ti fish self-sufficiency especially galunggong ito yung kakabsat ken gagayem ken padaanan nyo apo ni General Manager ti Ilocos Norte Water District John Chuduro para iti inuman tayo iti deto yung aldaw deti may ikadua kumaapo nga bansada ti panakaingato ti bayad ti danom maitantan iti makatawen gagayem kang kamsat deta ket babaen iti Ilocos Norte Water District adda nakasagana adda din nakapanagnato ti bayadan tayo iti danom ngem itantanda apo deti may ikadua gapu pay laeng iti mariknada nga rigat dagiti konsesyonariyos ken syempre damagen teto apo ken kuana deti kalikagom ni Presidente Bongbong Marcos nga maikat ti value added tax kadagitay bayadan tayo iti dano medical man elektrisidad dakkel nga tulong deta dakkel pagbabaan na kun ni Apo Noel Andres adami tinimun una pa nagisarsarita ken ni General Manager Jan Chuduro ket patyen na metapo nga dakkel nga makatulong wenno pakaibabaan ti bayadan tayo no maituloy detoy dagitoy ken sabsabalipay tin sagana mi apo nga intay talantanen intay pagsasaritaan pagsisinukatan ti kapan panunutan iti programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi nga ipaay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti musay nga ipatpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti dekalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatigapi musay, manipod kababaan hinggan ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi.
Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Adna na pala basa po nga sa 10 minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Insigida po kayo naman tayo ni General Manager John Chudoro iti Ilocos Norte Water District. Kaditi makatao apo nga move ti inwad tapno saan na maparigatan unay di konsesyonaryo aput gaputa deti may kadwa kumabansada aput ti panakaingato ti bayad ti danom gagayem keng kamsat maitantan iti lasod ti makatawen sa bagay yung inwad nabayagi din na ilaylayat na aput ti panagingato ngem gapu iti konsiderasyon gagayem keng kamsat sa nabayag nga tawen nga saan nya na ingato ngem gapu manen apo iti panagnato di kitay service produkto ken serbisyo especially elektrisidad ken petroleum products ni ingato da ngem itad ko mamanin sumaruno bansada tad di may tagtal na ti panagnato digitoy ngem deto yun na po
itantan ti inwad ti agarop makatawen daytoy nga panakaingato ti bayadan iti danom. Nagasat nga aldaw ti Miyerkules Apo General Manager John Chuduro dita Ilocos Norte Water District. Sir, thank you. Ididad mo agundaway nga makainnumanda ka ididaytoy nga aldaw. Apo GM, good afternoon. Nagasat nga aldaw mo at Bumbo Robert kaya kastamin ti tinarway nga dumdum nga kida di istasyon tayo. Okay, sir, saan ta nga konektado ti Bumbon? Dito programa tatatakit manipod ti ENR online iti dito ti programa Damdamag ni Berto. Okay, so sa nga bumagsak ti kita ti inwad iti agarup makatawen nga panangi-postpone panangitantanyo iti pan nakaingato may kadua bansada ti panaggato ti bayad ti danom. Apo General Manager John Chuduro, sir. Robert Castoy, kaslabat dati uraan ng negosyo. Peso nga awam iti negosyo nga may maaramid nga non malugi ka. Kaya madamat dati tiyempo na nga matapol nga adamat ti pinagsakripisyo habang mabalin nga ipabaklay tayo mat aming kinuiti konsesyonaryo tayo. Pinagsutan na kasi na ko nam tatay kideti November pa. Dati November 6 kaming kat may ka 6 year min Robert. At ako madete ko ata yun. At ako madete increase tayo manin nga 35%. Although, pwede muna, di third year tayo nga at 35% ko 22% lang ti implementar mi. Ngayon, effective di February. Ngayon, di nga increase mi. Nga ni hambay, umanayan nga para kida de pinanggato iti gasolina ken kuryente. Numampay no kasta idi simang pet digiti kakadwa tayo taga Prime Motor Central ket in kwadayan ti junta direktiba lagi ngato tayo masapol lagi ngato tayo kida ti water rate sayo by 35% kasi ang damat talaga kidi joint venture agreement. Ngayon pina-amendaran ti kwa Robert, pina-amendaran ti junta direktiba, inamendaran ni DJ nga 35% nga sa dala mabalin nga i-implementar tuno last quarter. Okay. So sir, one year to. Despite no adda digiti agsasaruno nga pan nakaingato ti bayadan iti uno presyo ti produkto petrolyo to include electricity. Apo manager. When Robert iso ti quarter 2. So mabalin nga October aging nga iti December kuno 2023. Tawag nga umay. Okay, makita dakkel nga tulong dito kadagiti ano anat nang gutigot kada kayo. Dito kadi i-abroad ti tao gapo iti pandemya ti maysa kadagiti kang ronana ba rason no apay nga inaramid dito nga dang ti inward kan ti prime water apo GM. When Robert kinagpeso na isumat ti takder digiti membros ti junta direktiba tayo. Ket customer tawatan mat digiti kakadwa tayo digiti partner tayo di Prime Motor at ati kunada nga road no datayon tupay kunada nga adamat basit nalaglagan lang iti kabibiyag na narik tatay pay anang tukat nga road kidigiti dadto mga kakailyan tayo kunada Robert. Okay, so with that 1 year nga kunayo nga postponement ti increase ti water bill ada ka din nagibasaran nya babali na makaabot ton ti tao after a year apo GM. Makikita tayo mat Robert under the baro nga patayo administrasyon tayo. Makikita tayo mat nga digiti mabasbasa tayo nga digiti indicators nga madama despite digiti nga pinanggato iti magatgatang ket pumimpindas mati ekonomiya tayo. Iso nga mangnamnama kami nga makalungaw tayo ton. Ken agpapampayhaan to Robert, makita mi nga hamin tumon nga kabailanan no antayon pa pala nga i-implementar. Okay. Mano sir, di nakasagana nga pakaingatuan na yung una dapat is 35 so naging 22 lang. So deti nakasagana nga mabalin na paggatuan na mano porsyento? 35 Robert, 35 man yun. 35 subject to approval
appropriate nga government agency. Mhm. Then no oray aprobaran to man ti appropriate nga government agency subject for approval man ti board ti inwaden no may implementar no to ano may implementar. Okay. Ado kadi adda may suswat nga public hearing no adda digiti kastoy apo nga adjustment ti bayad ti water bill. Adda no ka Robert nga mahangagas la idi di public hearing tay din nga mapantay ti bawat munisipyo. Gapot at timat appropriate agency ngamin nga pagkuami ti water rates restructuring and National Water Resources Board. Kabalik ti procedure da. Adda di public hearing manotifyan amin ni stakeholders, sige barangay chairman within our service area. Ngayon, ore, despite di jay nga kadana di jay, adda pa di jay required nga number base nga posting na no ka before nga mabaling nga implementar. Okay. So, awan tendensya na nga kaslodyo mo na nga 35% yung nakasagana but 22 lang. So, talaga full implementation with the 35% if ever, Apo Manager. Ti talaga nga kwa Robert, ti ma-compute ni Robert lahat talaga dapat nga 35 no man kasta at dapat ngamin digiti factors nga i-consider ti National Water Resources Board. Ito nga dependent to manin no man di makita da nga may iparbeng nga may implementaran but not to exceed 35%. Okay. Okay, in line niti bill sa Apo Manager, ada deti kalikagom ni Apo BBM, Apo Presidente, ano malagit mo din nagsarsaritan tayo nga nuwen ken mabalin may cut ti value added tax kadiri kastoy nga serbisyo, water, electricity. So, if ever nga agbalaigi ti Kongreso, especially ti House of Representatives, nga minandaran ni Apo Presidente nga mga adal iti detoy kasano ti mabalin nakadakkel ti pagbabaan ti singir ti inwad kadagiti concessionaryos no may cut digit 12% value added tax GM. No may cut digit 12% no pa Robert akit kasla ko yung minimum user ka mga a little bit less than 212 no 212 kulam na 10% na 2120 plus 2% nga 4 tigad mga 25 to 26 pesos ti masave mo no ka. Okay, from manipod ka DJ 212 212 ba? Actually, 211.79, Robert, roughly mga 212. Okay. So, dakil ka di nga mabalin nga mangtulong wenno pagbabaan ti baklay nga bayadan iti danom digiti concessionaryos once nga mai-implementar dito inukas pagarigan Apo GM. One Robert, dakil nga banag ata ore minimum user ka lang 26 pesos agad dakil mati papanan na. Okay. Okay, sir, ada kamit laingin ni linya damaging man kumustan ti upgrading ti facilities ken services ti inwad ken prime motor. Kwa Robert, tuloy-tuloy ba't kiti dito? Inumampay no kasta, iti biyang ti paway, at dapat DJ nagbalin nga Aberiana, kaputa, didiin mo na nga impan ni Prime Water nga filtration facility. Tina-isarding ko, ti operation na tahamat nga pumasa iti Philippine National Standards for Drinking Water DJ irwar na nga danom. Iso nga idi apaman nga inrugida pinatest ko nga sigud DJ danom katamat na pumasa pinaisarding ko. Iso nga nagmi-meeting kami pina-pull out di nga filtration facility da. Katagbayag ba nga inobra. Hindi pala ngamin i-proponer da kanyak diniskat mi di jay. Imbaga kanyadan nga hanga umubra deta kasi di Paway Lake Water di Paway Lake di danom na ko lang awang ba't ayon kan mangganis na ket ayon kan mangganis removal deta ipanyo ko na ito nga sayang lang
Okay, sandali lang po. Nagputol dito linya ni Apo GM Chuduro. So ayun dakkel Apo nukas pagarigan dakkel konsiderasyon itibiyang ti inward ken prime water deti okay sir. Okay sir, go ahead. Oo, napupal. Yes sir. So ipapiing baga kilingama di nga min papilit damat nga di ayon ken mga removal kat added feature na lang mula dahan niya. Mandam ko nagkadakwa di added feature means added cost. Iso nga ko ngam gaputi inyensis da maya total habi man nga nayunan tibayad na nga di jami kan na ayon ka mangganis ko na. Impatuloy da. Ngam palpak. So itatapi na pull out ko suksukatan da Robert, kiti target the first week month 2023. Kiti ko na okay consider tayo deta nga target may so nga talaga ti maximum nga makompute yo nga pinaka-implementar na ngam noon ka mabalin dapat may kamat tayo kasangwanan ng agtapos kitawin. Kiti tatama damada nga po construction DJ housing nan Robert dati nga minno ka equipment katagapot abroad. Okay. So nga ko na alam nyo, DJ technical specifications na, DJ mounting na, DJ ano yan at pagipanantay digita electrical na, tap nun no simang plug and play tulatan ko nakiso nga padamaming nga bubraan, Robert. Okay. So, kumusta supply? Ti danom, di tapaway, sir. Kasi ado reklamo idi. Malagip ko, tinawagan ka pa idi kasi ado di nagtawag from paway, Apo GM. Well, Robert, medyo ko lang nanipod din pinagsarita ta. Aging gana itata. At dapat sang kabasit lang nga improvement na kasi nakakita kami iti may isang source iti Kurimaw. Yung basit lang mat 2 liters per second lang. So, para 200 nga service connections lang. So nga ano nga malik na ito epekto na. Dito ito, Robert, walpas dito kabarbaro nga filtration plug tayo. Dito ito ti mamimpinsan nga mang solvar dito kabasit ti danong tayo tapaway. Okay. What about kasi amin sa ti development talaga nga makita ti panag-boom ti lugar, umado ti apartments, establishmento, balbalay. Kumusta sir? Ti panangsagana ti inwat, ti service expansion, iti ado ti agusar. Ti ko na Robert nakakwadeta ni Nadal mi na the DJ projects me for this phase 2. Phase 1 ngamin di Robert 2017 naging gana kita 2022 so from 2022 to 2028 kami amin betan ket ti target mi ket especially ti Lawag before nga malpas deti second phase ket amin nga barangays ket makuberang minton. Okay. Sir, parang plano ti gobyerno ti panakaingato ti franchise tax ti water districts to include the electric cooperatives. Any comment? Apo GM? When Robert, no mat agi pangato da iti franchise tax hang kami matunay nga apektado kasi nga di ba baybayad kami iti value added. I mean, ti prime mover namin agbaybayad ti value added tax. Idi da kami lang hang kami nga agbaybayad ti value added tax gapot agbaybayad kami ti franchise tax. Now ta private ti prime mover mas abroad sa value added tax. Okay. Yung the revenue share me nga annual subjected to franchise tax. Iso nga ori itatagat agbaybayad ti inward kidi di franchise tax, agbaybayad mo ti prime mover kidi di value added tax. Okay. Sir, maraming salamat. Itintad mo kung daway nga makainumanda ka iti dating aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. No adda digiti kayat mo nga isupuso para iti informasyon digiti konsesionaryos ken agbubuya kada ta iti dating aldaw. Go ahead sir, go ahead. Kasi ti dati Robert nanipod pa di agam amutan ket tilat tao mo na agad deti pinanggitid daw ko iti pinakaawat digiti concessionar tayo nang nangrona deti kasi nga pinag paltar iti faltar ti kwatayo serbisyo tayo naman minsan ken umuna-unay dahil pinagpagpakaasik ada makita da nga leakage ada makita da nga agtaktakaw iti danom tayo ipakamoda kada tayo tapman iti kastagat maaktuaran tayo sigud. Okay. Kumusta gayam sir? Ti systems loss, ti inwad? Actually, Robert, isot may isang
pinuna ti board at edi na kami pa lang 35%. Itatangim mato iti 43, 42%. Kat iso iti pina-explikar ti board, kat explikar mat ti prime water nga iso nga mato tinan revenue water at nagnayon tay iti sources, di ka di pimigsat pressure, pimigsa iti pressure, mado iti leakage, isumat di kwan Robert, di nag-pandemic nga naka-lockdown hamat makamobilize di iti contractors tayo kung makamobilize naman nagpakastoy nga rigat mati mang-hire ka gubray di kwata may restricted mati iti pinagruruar. So ikatan tawan talaan nanti pinakatrabaho namang namnamatinwad nga may pababamat lang ni prime water retinan revenue water. Okay, and the text question dito ay Robert Damagan man, how open ti eksaminasyon ti danom nga iserserbi ti inwad kadagiti umili kunana? When Robert, actually ti pinag-examine pinag-aalami aket inal daw nga adda agrikrikos no adda digiti mapunami nga kanayon nga complaint ngem kadwan na kat monthly no nga alam mi data kastana ngem yung data tikem na Robert, actually we are only required twice a year ngem kaput adamat laboratory tayon mas close the interval na no kat pinagalat Okay. Pagkaalam di danom no ko sir, puset kaditi household or di source of source of Dua no ka Robert, maala right up the source ken maala pa yan digiti sources. Kadalasan kati pagalaan mi no ka Robert kiti far ends of the system. At dati kung kunami nga residual chlorine na maala at no dumano ni Jamor dungket na sa awan aming nga linasatan na ko amin napatay aming bacteria no pa. Okay. Once again, thank you very much Apo General Manager Jan Chuduro sir. Thank you po. Thank you. Thank you Robert. Diyan po ni DJ gagayim kaabsat ni General Manager Jan Chuduro. Dakila po nga konsiderasyon ti biyang ti Ilocos Norte Water District DJ nga banag gabuta itantanda within a year makatawin na po nga saan nga makuti po ti water bill tayo gagayim ti concessionaryos kaabsat amuyo nabayagan niya gin-interview akin ni General Manager Jan Chuduro. February lang ata nga ada na i-implementar nga 35% increase tawenen na po tinapalabas gaputa leplep-lepa na po ti biyang ti inwad babaen ti liderato ni Chuduro gagayim kay kaabsat nga maingato ti singir ti danom gagayim ken kaabsat so tatta iposponda manen DJ implementasyon di 35% iti makatawen dakila pakalagaanan dahil ket gapu di konsiderasyon ti inwad idi na pinasar tayo apo wenno epekto gagayim ken kaabsat ti pandemya nabibiyabay ti inwad da konsiderasyon na di kita dumaawan na apo di ba yun yung reklamo data inek nga pangato ni dito inek kaliplepas ti didigra or di natay pay sininaan ti didigra kunada tata ni inwad ag problema gabut na nga nga bill na iti kuryente together with digiti mobilization da po petroleum products nga maususar ngem at least adda makita apo nga panangi lisida nga maimplementar manen DJ na sao nga amount tapno maingato apo di kolektarin da wenno pagpabayad da apo iti serbisyo gagayem ken kabsat kung sa bagay awan sa una yan ti rumrumar nga reklamo apo ti serbisyo malaksid dita paway ngem di jay nailawlaw apo babaeng ni GM Chuduro nga manarimaan na po ti restoration dita filtration machine dita paway Ilocos Norte gagayem ken kamsat so yung panukala mando ni Presidente Bongbong Marcos anugutin ni General Manager nga mabalin nga dakkel nga tulong dito kaditi concessionary staff no bumaba gagayem kamsat abot ata ng 17% kuno na aside kaditi from the 12% ada pa dito sa bali agbalin niya 17% DJ paka makaltas ka DJ water bill no agbalegi detoy nga lungalong ti presidente ti biyang ti kongreso kang runaan na po ti House Ways and Means Committee nga dadaulwan na po ni
Diputado Joey Sarte Salceda from the 2nd District of Albay, gagayem kayong kamsat ng iso ti chairman itinasao nga komite. So dakela po nga mabali na makatulong or mangpalagan kada tayo, especially dito dakela po ti usaren na wenno makongkonsumo ng danom nailepas tayon ba idikalman elektrisidad dakela tulong kunamit ni Apo Noel Andres ni General Manager Jen Chuduro ti inwad dakkel deta nga tulong ket sapay apo ikarakararag tayo ta agbalegi deta apo nga lungalong ti presidente manduna apo itibiyang ti House of Representatives tapnon ti kasta mapalaganan tayo apo kada ti nakabaybayagen nga anil-il tayo nga nangato nga bayad ti kuryente kang runaan na gagayem ken kapsat. Okay? Kasangwanan na pong itultuloy tayo. Padaanan nyo po ni Dr. Alan Taylan, gagiyem kay Absat. Agyaman tayo po di TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaen ken ni Honorable Telwin Tapawan, kameng ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much ken ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando, iri San Nicolas, Ilocos Norte. Maraming salamat, Ma'am Erlinda Perminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kani Mrs. Lydia Raquel, kani Gigi Raquel Turner nga DJ Maui Hawaii. Belated happy birthday. Nagkasangay di karman ni Nana Lydia dita Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Belated happy birthday. Amok nakaragragsak. Nabubuyak dito live videos ni Nana Lydia nararagsak da. Kada kita'y bisita na apo, hindi pa nagkasangay na. Once again, belated happy birthday. More birthdays, more blessings to come, Nana Lydia Raquel. Thank you very much kani Mr. Henry Afaga. Maribo na po iti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Maraming salamat. Ni Mr. Onopre Durupan, Manibo diti Wayanay, Hawaii. Thank you very much. Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Thank you very much. Kenny Pugad Lawin, North Courier Service, babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose, iti Balintawak Street, Lawag City. Digiri ipawityo apo karitay kakabagyan, kapamilyayo, gagayemyo, iti Manila, Baguio City, Cagayan, Ken Isabela, Masindadaan, with care. Ti Pugad Lawin, North Courier Service, iti Barangay awin iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap, gagiyem kay kapsat condolence po iti pamilya Agtarap iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. So digiti apo digiti suporta kada tayo iti programa tayo Damdamag ni Berto ken di programa Ti Napalabas. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly.
at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dingge. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital, diti Siyudad Tilawag. Importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada. Nagurigor, andamit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy. 38 minutos. Kalpasan na po ti oras tayong alas 12. Nakikita po dito panawagan ti Department of Health ti Publiko nga tumulong tapnon ti kasta bumaba ti bilang dito adaan ti resistance ti antibiotics. Gapu pa nga po dito nainlawaan na practice nga self-medication. Self-medication no kunam ket dito hanggang pa nagkukonsultaren ti doktor sikaratan ti mga gas di bagbagim Kinunat ti Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga kasapulan ti Whole of Society Whole of Society approach tapno masolbar ti nasao nga problema. Aminado pa yapon ni Vergere nga adda problema iti antimicrobial resistance gaputang imato apo diti pagilyan ti dito ket critical iti idadating ti punto nga digitay kaastoy nga ordinaryo nga maususar nga agas ket sa awanto na po iti infection no wenno kontra iti infection ket amanganta sa anton nga gumana wenno sa anton na makaagas ka digiti Filipino. Okay, pailawlawag te dito banag gagayem ken kamsat deti kaama kapo deti resistance iti antibiotics gagiyem kay absat babaeng ken ni apo ni Dr. Alan Taylan manibo dapo di St. Camillus de Lelis General Hospital iti Siyudad Tilawag. Doktor, thank you very much manen itited mo gundaway nga makainumanda ka ket mainformaran ti tao may panggep iti deti ba nagsiknan ti sanunat. Good afternoon Dr. Alan Taylan Doc. Yes sir, Robert, naimbag nga malami natin kadi dumdong ekti programa. Okay. Doc, paki-rotate yung telephone yung camera natin landscapes Doc, landscape tapno no makita da ka nga nalaing dito dito viewers ta Doc Okay. So Doc, anati kayat na nga sa wen dito resistance iti antibiotics. Well, Sir Robert, among get everyday tayong agtungtumar, digiti antibiotic, aglalo no, digiti infection, una ng infection, mabalin infection ti ngipin, ti karabukob, ti buksit, no. No, dito may isang aagas, ket hanga na pintas, ti pinakausap na. Ag-develop tayo di antibacterial resistance, kung na tayo, mabalin hanga lang ang bacteria, no.
mabalin pa digiti fungi, Okay. So apay nga agkaroon tayo ti antibiotic resistance. Number one, mabalin DJ kuna tayong misuse, misuse or overuse ti antibiotic. Kahit na sa wen, ibagay ni doktor nga 3 times a day or for 1 week, pinagbalin tayo nga twice a day. So underuse, DJ, overuse ko na met, ay keto reha mo masapol ti antibiotic, tapos antibiotic, ag-develop ka ti kunatayon nga antibacterial resistance, So DJ ti kadwan na met nga makagapwanan na, apay nga karon ti antibiotic resistance, Sir Robert. Okay. Parang ni Dr. Brejere ay nga even DJ self-medication. Paano yung self-medication diyon, DJ Doc? Well, ko na tayo na, Sir Robert, misuse, self-medication. For example, kita mo magpakonsulta. Doktor, dangabin amok sisilin jay balay mi ket tinumarko latan. When napanag di parmasya ket inikandak ti antibiotic, di namet amo, kasunod pinagtumar na, duma, pagbalinin na once a day, o imbes na 3 times a day, once a day, or twice a day. So, naduma-duma nga antibiotic, Sir Robert, adda dosing na, adda pang once a day, adda pang twice a day, So, di ti kitain tayo, apay nga, agkaroon iti ko na tayo ng antibiotic resistance. Okay. Doc, nasa uyo, di ko antibiotic ket 3 times a day pero ginawang once a day and twice a day. So parang nakurang di So ag-develop latta iti antibiotic resistance di kasjay nakurang DJ dosage, doktor? Well, Sir Robert, kasi mo, madadi ko na tayo nga iti level ti antibiotic antibagi tayo, nga dapat nga mangpatay DJ mikrobyo ti kunana minimum inhibitory kuna tayo, di kuna tayo nga level di drug. So importante di dosing, So imbaga di doktor 3 times a day nakita na DJ antibiotic nga DJ nga 3 times a day, DJ ti level or number of dosing nga kaya na nga patayan DJ mikrobyo. Okay. Okay. So peligro pala yung mga doktor, DJ dito awan ti igatang na imbes nga 3 times a day, kinontrol na di ginatang na nga agas tapno 2 times or 1 time a day lang, doktor. So yun ay mangitunda dito antibiotic resistance, doktor. Well, Sir Robert, amom na dakkel nga problema dito in the near future. Aglalo ket digiti multinational companies agsasarding da nga agar-aramid iti antibiotic research Kumbaga nagastos ngayon tag-research apo billion net tigastusin da para makapag-develop daman ti baro nga antibiotic So imagine nyo nga kadagiti nga panahon dito ket global public health threat kunada amoyo dito ket 1.27 million worldwide. The associated or nearly 5 million deaths in 2019. Dito nakita da nga datos nga antimicrobial resistance, So nga kikitain da masapol nga talaga nga digiti agusar, digiti antibiotic, dapat well informed da nga aming nga antibiotic dapat ada dosing na ken digiti parparmasya isarding dan nga agit ited ti digiti over the counter kuna na ori antibiotic ti over the counter lang ket digiti lang paracetamol not antibiotic dati ket dapat ket na regulasyon na ti pinagtumar kasanot kadayot kasanot ti kabayag na at the same time Sir Robert ada espesipiko nga antibiotic no ana klaseng infeksyon nga basta nga sakit ag-infeksyon ta karabukob mo mayat dito yan ada dito specifico nga antibiotic nga para karabukob, para kidneys, UTI, para suyot, etc. So ada dapat nga regulasyon or
masurot nga prescription ti do doktor nga detoy ti husto nga dosing na. Okay. So, doktor, pagka nagbalingkan niya, antibiotic resistance, ano di kiti possible nga sakit or epekto na iti salon at ti tao? Well, antibiotic resistance, Sir Robert, amo nga min detangket mabaling nga itong dati biyag ti sakti buyag ti mesa nga tao. Tama balin met nga agkaron iso na ti sepsis. Di sepsis na po ket multi-organ failure ti bagsak na maperdi ta kidneys mo. Okay. Aminin ha kasi awan tumaltalab nga kone matkang kanin na kadya mikrobyon is patayin na kadya mikrobyon pag i-fail ko na pumagahan napapandaren di sistema ti bagimon ado iti hangal lumablaba rin kumbaga no awan di mangpatay di gijayen isot mangpatay gengan. Okay. May saka digiti mangikuno ka kiti aside from antibiotics, pain reliever. Pagka may sumakit, pain reliever agad. Agsakit ti tinged, agsakit ti anyala dito nga parte libagin, pain reliever. So, adakadimit kasi yung epekto. Ti subra or kurang nga panagtake ti pain reliever or saan niya appropriate nga pain reliever. Iti sakit nga marikrik natin may sa tao, doktor. Ang pace na dito, Sir Robert, amo yung dediket as much as possible hang kami agatitid lata ti pain reliever no dini amo na diti amo nat gapuna no apeg sakit DJ mesa nga tao na damarik na nang nasakit amo yo. For example, nagsakit ti buksit, inikam ti pain reliever, nag-over the counter ka when nagtumarkat para sakit ti buksit. Di mo tagayam, ti jacket mabalin nga appendicitis, no, nagpimutok na pala di appendix mo, di mo na marik na kasi nagtikat pain reliever. When digit acute abdomen, kaya nasawin di acute abdomen na po, at digit nagasgasa, nagdara, pimutok, when nagpunatayon nga na panaas, ada side effect na digit Sir Robert nga mabalin nga agkos digiti upper GI bleeding o nati agdara digiti buksit da no kakatumar da digiti pain reliever mabali nag kidney failure mabali nga kumaro di hypertension da ta da epekto na di pain reliever kadya kidneys tayo digiti lalo digiti NSAIDs muna tayo na digiti mefenamic kuna tayo nga diclofenac no digiti ket over the counter nga ususarenda para utot digiti arthritis di damo nga mabalin nga kaperdi gayam ti buksid da or digiti agtetek ti steroids kada digiti arthritis di damo nga mapakaro digiti sakit da so digiti di damo nga dapat nga pagsaritaan ti pasyente ken ti doktor bago dag tumar. Okay, speaking about arthritis, ada diti text ditoy doktor kuno natoy no arthritis ka okay lang ka di ti pain reliever doc. Depende po no na klaseng arthritis, ada gouty arthritis, ada rheumatoid arthritis, ada osteoarthritis, ada traumatic arthritis. No digiti pain reliever, duha klase pain reliever ngamin na Sir Robert sa bali di pain reliever combination di gout, no. Digiti na nga uric acid na, digiti da bukol-bukol ti ramramay na katangtangan saksaka na. Dimit osteoarthritis o DJ, mabalin, hindi pain reliever nga kung na tayo nga mefenamic, ngem, alwadan tayo, kung nakmanin, masapon mamman yun, o apay nga, agtumar kayo, kasanot kabayag nagtumar kayo, as much as possible ngamin, not more than 7 days, kung na tayo, ngem, nagtumar, ngem, usually, no, 3 days pa lang, maya di utot na, handay tuloy, mabalin damit na ngay tuloy, no, kantap no na nga maparisguan, DJ, salungat da, gapo di side effect, di pain reliever. Okay. So, doktor, best tapno kapintasan tapno ti kasta ket mailiklik tayo iti antibiotics resistance or negative effect digito nga ag-agas especially adda digito over the counter nga kakastoy doktor. As much as possible ako iwasan tayo tagtumar antibiotic no diti ammo no kasanot pinagtumar na pinakasanot kabayag na no manong milligrams ito marem na
Umuna inkeg konsultar di kita nurses yo wenno do doktor yo importante siyempre do doktor ata isudat makamo no na dapat ng antibiotic kenka no. Han aming antibiotic ket makaagas depende di jay kondisyon na di jay pasyente apo no tagayam ag antibiotic amoxicillin imbes na makatipid ka ada damit nga paparisguan ta masapol mo gayam tinangat nga to nga dos no kwan nagsepsis kan sepsis ket nagwaras di infeksyon na po imbes nga natulungan ti bagim at adala ket din na parisguan dapat di kita agal allergy Sir Robert no importante dito no dito allergic reaction na nakita ka pasyente kidi nga nagatumtumar dito cotrimoxazole no tinapasama ken ko na nagbetta-bettak digay kudil na no kasla nagtabtaba digiti Steven Johnson kung nadano ko digay talaga nga severe drug reaction no any medication no di kay sigurado apo na potential nga mangperdi ta bagyo deta. Okay, Doktor, maraming salamat once again. Itindad mo akong dawit para mainformaran tayo ti publiko mainagi din natin nga pagdangdanagan ti Department of Health nga dumigdegdeg nga klase iti negative effect iti resistance iti antibiotics. No dapat digiti ketyo nga inayon doktor para ti dapat pa naka-informar digiti agbubuyag dingding kada tayo. Go ahead, doc. Amoy amin nga problema po ti sakit ti tao tatangget talaga nga awan disiplina si Robert no makita ket agbaling nga bisyo ti makanin no nga deti kuang impakapsuten apay nga makan ti bagak nga umuna nga lagaan ti apo deti buksit tayo no ken bagis tayo ti suda ti umuna nga mangsagepsep dagiti kangkanen tayo katatumtumarin tayo. Ibagak dito ay kasi antibiotic resistance ya duma no kumapsot bigere naturalesa da pa yan nang damit masapol ti antibiotic sa Robert no napigsa ti naturalesa ti bagi ti tao. So bantayan tayo apo digiti magmakan tayo antay nga busadwen ti bagi tayo tagbaling nga bisyo ti kapangpanganin nimbag nga bigat yu amin. Okay, maraming salamat Dr. Alan Taylan, manipod daw St. Camillus de Lelis Hospital, gagingim kay Kabsat. So DJ Apo, dakkel nga pakairisguan ti salon at digitay agsubsubra iti panagtumar na, agkurkurang ti panagtumar na. So if symptoms persist, consult your doctor. Kunana, di ba, Maki? No, da marikiriknam nga pagilasinan ti anyaman na sakit, konsultarem ni doktor. Ngem no duma gagiyem Kabsat in fairness hantay nga maliklikan nga ano hamo kaya di sakitin so anat addad nga agas ti kasto anat addad nga agas ti kasto addad sari-sari store di tay gatangan nakman ti kasto tumar kami ten slamayat bet tama ano na matingel na medyo marikiriknam nga sakit gagiyem kay Kabsat di ba o hanggang nagkonsultar ada pa di time in resetaan na ka ni doktor ti let's say 3 times a day for 1 week gagayim kay amsa that is 21 tablets or capsule ngem gaputa yan anay moment ni igatang mo gagayim kay kakabsat gumatang ka laeng ti good for 5 days or 3 days wenno saan te kuno ni doktor nga gaputa yan anay mo imbes nga 3 times a day 2 times a day ada bad effect na dijay ada ti wenno saan te kunana na nangriknam nga limukay diti nasakit na nagparbeng ko natin iti Ilocano diti ut-ut tabagim wenno ut-ut ti anyaman na pasit tabagim no tasilang mo wenno tapatong mo wenno nutoy stone ngem ti dapat didikit 7 days or Kabsat kay gagayim sahaan nga basta tumar gagayim kay Kabsat amuyo kadit ko na ni Berhere ni ti Department of Health nga ti anti-microbial resistance ket nabayagin na problema iti health sector. So di jay, ti makita kang rason awang kwarta ni masakit gagingim kay Kabsat adda kwarta nang saan niya makaumanay kadete kaadu dete inresita ni doktor di kadda inuten na gagayim ken Kabsat so but apo digitoy adadda nga mangipan kada tay tirisgo
ngem no daduma maawatak te padak nga marigrigat. Ure amuna, ure dito in konsultar tayo ng Dr. Telan, amuna kasdayen nangeg na, nabuya na, angem into no sumro di sakit na, gapot ay sulat adda kwarta na kakabsat keng gagiyem, Sos Maria Josep, aramiden na latahan na may suro iso nga dito di ko na ni Berhere, nga nabayage na problema dito ya po, irintero a pagilya na Pilipinas. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatigyo di biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti din to kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa Bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka iti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di iti kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asirig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
kalikagom mo ti makagatang kadit. Okay, tuloy-tuloy. Maraming salamat. TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan, North Davao City. Babayin ka ni Honorable Telwin Tapawan, ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Tipugad Lawin North Courier Service, in Balintawak Street, Ciudad Tilawag. Thank you very much, Engineer Neil Jose. Di kita ipawityo apo, kada itay Gagayem, Kakabagyan, Kapamilyayo, Ije Manila, Ciudad Tibagyo, Ken Oreti Cagayan, Ken Isabela, mapanyo ipawit dita. Tipugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, ngem madadatapo dito probinsya tayong Ilocos Norte, particular Tilawag City. Condolence po iti Agtarap family. Thank you very much, Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, USA. Maraming salamat kani Mrs. Lydia Raquel, ken Gigi Raquel Turner, nga taga Maui, Hawaii. No payada ni Nana Lydia Tata, dita Barangay 19 San Nicolas. Ken thank you very much, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, tuloy po, no pa medyo aglabis ti oras tayo. May baga nga simbolo, o iti maikawalo a bilyon nga tao iti entero alubong ti maysa nga babae nga maladagang nga nayanaka iti Dr. Jose Favela Memorial Hospital iti Parbangon ti Martes wenno iti Parbangon Kalman. Nanaganan ti nasaong maladaga iti Venice Mabansag. Dito ikat na yanak alauna 29 iti Parbangon. Segon kini Dr. Romeo Bituin, Chief Medical Professional Staff ti ospital, nasaksyanda ti panakaianak ti maikawalo a bilyon. Apo. Maikawalo a bilyon nga tao wenno maladaga iti entero nga lubong nga ditoy pagilya na Pilipinas ti 8 billion sa agagayem kabsat nga tao. Kwento ni Bituin nga nagure da iti 2 nga oras iti panakayanak na bandang alas 9 alauna 29 iti Parbangon ken normal ti panakayanak na. Imunan nga tinansya ti United Nations nga ti populasyon iti entero alubong ket umabot ti 8 bilyon iti katengaan ti Nobyembre iti deti nga tawen. So ti mama ni United Nations gigiyem kamsat ano pa katengaan ko na di kalman ket 15 katengaan niya talaga nang mangnamnama ti Commission on Population and Development when no POPCOM Chief Administrative Officer Lynette Teresa Monsalve nga ti maladaga ket simbolo ti panagbalbaliw iti masangwanan. Segon ti POPCOM, ti populasyon ti pagilyante nga Pilipinas ket mas nainayad when nainayad iti panaglubo na wenno idadakkel na iti agarop 1.9 fertility rate iti tawen iti tawen 2022 gagiyem kabsat nga detoy mangipaneknek nga ti maysa nga ina aganak iti awan pay duang maladaga gagiyem keng kaamsat nabababa dito ni compare iti 2.7 fertility rate iti 2017 mas nabababa ti fertility rate gapu di epekto ti COVID-19 pandemic ken ti dumakdakkel nga knowledge wenno ammo digiti Filipino may panggep iti managplano ti pamilya. Nagasat tayo datayo ti nakaipasngay dito pagilyante nga Pilipinas especially di Manila ti maikawalo ang bilyon 8 billion person iti pagilyante nga Pilipinas. Ti United Nations pinatapatan nga umabot tayo iti 8 bilyon iti entero alubong iti katengaan dito nga bulan so ti mamada apo para iti dito nga tawen 2022. Ayan. Okay, adu di bang namnama nga sinyal iti mabalin niya pa nagbalbaliw iti sumaruno wenno kaditi sumarsarunong aldaw ti kaadda ti baby nga nayanak apo diti pagilyante nga Pilipinas kas may 8 bilyon nga tao iti lubong. Okay, awanan na po tinabati pa yung oras dito dito yung aldaw para di programa tayo Damdamag ni Berto. Dito po di pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz
ken ni iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules ti amin sa pada, agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, idintero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kariri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-a ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Pinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Ti napalabas. Miyerkules tayo amin na sa kapada. Pet sa 16 di bulan ti Nobyembre 2022. Manibod ti ENR Online, may danon maning kada kayo ti sabali pa parang ti programa tayo, ti
pinapalabas. Ni Robert De La Cruz kadwa di technical control ni Maki Paulino Agustin. Yawis mi ti maikapaten nga pa nakaituloy nga may basa deti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag kinayat ni Pagayam tayo Paul. Ngem kasangwanan yen ti ituloy manen nga basa deti nga surat pagyamanan tayo di sumaganad. TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Lubag City, babayang kini Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho, ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kini Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much, Matt, kini Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Nagdikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner, iti Maui, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipo diti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Henry Afaga, manipo diti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mr. Onopre Durupan, manipo diti Waianae, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Pugad Lawin North Courier Service, manipo da po iti Balintawak Street, Lawag City, digiti kayo ipatulod, kaditi kakabagyan nyo, iti Manila, iti Baguio City, Isabela, ken Cagayan, mapanipandagitan na po iti Pugad Lawin North Courier Service. Ken thank you very much kada Mr. Joe Agtarapa, ken ni Mama Millie Espirito Agtarapa, manipo diti Iba Beach, Hawaii. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dinto balipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City.
ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti na kapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue tad dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada naggurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. At tingaro din papagayam ngayon tay ituloy nga ibasa ti surat ni Paul nga nakaipanaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Sinirek ko ti may kadwa nga lubong ni Ayat. Babaen ken ni Sandra, pagayam ko. Kasla nalipata ka namin pinsan, ti kaya nayat ko nga ni Leia. Tinasingpet unay nga ni Leia. Ti muna nga nakarik na aki ti Ayat. Ayat nga awan umasping. Nimet Sandra ket kayarigan na ti apoy agumay gayib-gib. Nga isu tinang pabarakan niya. Ket dita, nga naipanak iti may kadwa nga lubong ni relasyon ako na tayo. Nagpanpanunutak kaday di agundaway. No kasano nga ilimed ko ti kaadda ti relasyon mi ti balikbayan nga ni Sandra. Agingga nga iti simmaruno a Sabado sinarungkarak ti kayan ayat ko ani Leia. Ini pa nagsamo mi ditoy nga kaslasid si diren nak ti konsensya. No pay kastain pakitak nga naragsakak nga makakita iti kaya net ko. Kumusta ti panagadal mo iti syudad? Nasaya at met no pay adu digiti sulisog. Anya ti kayat mo sawin nga adu digiti sulisog. Adda ka di agray rayo kengka. Kasla makarik na akiti imon, edidedi nga panangipapan ko. At dada mangiparparik nangem, apay ko mga entertaini kidakit. Sikat ti kaya nayat ko. Alangan met paggudwa ekti bagik, weno paggudwa ekti riknak pakiramanan ti ropa. Sikat ti kaya nayat ko, Paul, agtalik ka kanya. Saan na nga nagkinarita idi nga, awan ti makapagsina kadata. Saan na nga nagkariak ken ka nga inakman iti syudad ket awan sa bali nga lalaki nga sumangbay ti biag kuno dilaeng sika. Kinunana kagiddan ti panangigem na kadagiti takyag ko. O sika, kumusta ka? Okay lang met. Adda ka no gayam sa nga iliw nga balikbayan. Wen? Adda ngem saan ako nga makisangsango katakwada. Apay met. Asawain ni tatang DJ insang peti ikit na nga balikbayan ta tapno ano da makatulong kada kami. Ngem kasla nasakit tiriknak nga isukat nan de dinanang mi. Pambar ko laeng Manong Robert tapno mailiklik ti anyaman niya atap. Edi kayan ayat ko nga ni Leia. Ket anya nga ti mabalin mo nga mangkontre ti deta no.
Isumit ti pagayatan ti amam. Isungarod. No kumano adda ka nga kanayon. Siguro kanayon ak nga umay dito'y balayo. Saan ang mabalin aser ta agad adalak nga rod. Kaya nga lipasek ti adal ko. Sa tanto, ikonsentrar ti relasyon ta. O reket makaawat med datatang kininanang. Wen nga rod just ti pagyam amanak. Awan na pulos ti makikita ka negatibo nga reaksyon ka data. Kada kanya. Manipod ka takwada. So nga, ited mo met ti respeto ka datatang kininanang ha. When met, kinurisi ka. Respect kamit ket. Madlaw ko nga rod. Na respeto ka. Sapay ko matasang kang agbalbaliw, Paul. Kang runaan na nga saan ko mga agbalbaliw ti bagbagam nga napudno ariknam kanyak. Tinapudno nga panagayat mo kanyak, Paul. Detalaeng ti kang runaan nakid daw ko ken ka. Masaktanak lakit ti kastaunay no. Adda aramide ma may kontrawin no. Saan niya may kanata di ayan ayat ta. Ay ayaten ka, Paul. Nagtultuloy ti panagtulid ti aldaw, Manong Robert. Maudin nga lawas daan ti Elizabeth kada Sandra. Kani Sandra, iriday di agundaway. Naikan kami ti gundaway nga nagwaywayas kani Sandra iti uneg ti balay. Dinagas na iti gagayem na ti kabsat ko ani Gina. Ininto nga datatang kani Auntie Elizabeth. Ket napanda naggatang kadagiti kayat da ngayawid nga mapani di balasyo tao. Dududwa kami nga rod kani Sandra iti dedi agundaway. Ket anyan kabsat. Napasama ken ti saan narumbeng ang mapasamak. Ditoy nga insuko ni Sandra ti kinababae na kanya. Ket gapo siguro met iti kinadirep ko iti lasak. Nalipatak manen ti kaya nayat ko ani Leia. Ket ditoy nga inaramid mi tinaginayat iti umami ken ni Sandra. Inimalpas ti umuna arikos kabsat ko, ditoy nga nadiskubrek nga saanen nga birhen ni Sandra. Saan ako na narigatan na nang sirrek iti kinababae na. Napasilak, weno na burburtya anak. Nadlaw na nga saan na ka maununi. Oh, saan ka di nga naragsak iti panangited ko iti bagiken ka? Saludsud na. Man, naragsak akmet. Ngem, adagaya minimin unang iti siyak. Nagkatawa iti napigsa. Importante ka di pa'y data? Uy, Paul. Iti lugar nga ayan ko, saanin nga importante data? Ti importante no talaga nga makarik na ti ayat, ti babae, ti lalaki. Kastamet iti lalaki ken iti babae. Saan nga importante ti kinabirhen? Saan nga importante no iso ti muna, iso ti may kadwa, iso ti may katlo? Tiriknada nga duat importante iti agdama. Kasta ka di. Ay apo ay agring ka man. Di ba kunakken ka? Nga iji ayan mi iji abroad. 13, 12 pay laing ti babae adan boyfriend na. Ket mabalin nga iti dayta nga edad. Serken nan ti ruangan ti langit. Di pagayam ko. When? Saan laingen nga iti balay mi ti pakaaramidan na no diket agkuyog kami pa yan na rumwar. Tapnoing kami kariti lugar nga mabalin mi ti agwaywayas. Kang runaan na kariti hotel. Awan met ti problema ta ni Sandra ti agbayad. Ngem iti na minsan kastoy ti saludsud na. Kumusta nga rin ti girlfriend mo?
Nabayag basitan nga di kam nagkita ta nga ro di sunay di syudad. Okay nangim. Anya pa'y laeng ti pangibilangan, anya nga ro din ti pangibilangam kanya. Naited kun ti kinababaik ken ka. Di kayat nangasawen. Adamit din relasyon ta. Uwan met, pikit din niya saan. Amumpol no ilalaem ti aksidente nga na panakaadda ti relasyon ta. Kasken ni mami, tulungan na ni tatang mo tapnon ti kastakit makaumay jay. Makaumay jay abroad. Makapagtrabaho kit. Maaon kayo iti bagbagayo arigat. Mabarin niya kastamit ti armidek. No ilalaen nak ken ilalaem ti relasyon ta. So nga, saan ka nga digdiktaran, nga mamumunuan niya ti kayat ko. Anya ti kayat mo? Masapul nga isinam di girlfriend mo. Ket siyak ti kaya nayat mo. Ket no mapasamak deta, adda ti pamaniknik mo nga insinam. Agawid ak tumanen. Agawid ak tumanen ket mabalin nga umay kaikasar. Nga awan ti nisintabo nga gastusin. Ket numalpas ti kalaysata, ilakad kumitten ti papeles mo ket petisyonan ka. Mabalin nga umun unalaing ni tatang mo gabuta. Nalpasin ti tulad. Ngem no kayat mo met ti agbalin nga kasken ni tatang mo nga dati gundaway na nga umay di abroad. Tungpalem ti bagbagak ken ka. Mapnik ka nga tamit ten nga talaga nga nauneg tiriknak ken ka. Gapu tay bagbagak di gito. Adaan na kiti trabaho. So nga, mabalin kan tumit ten nga alaen. No ta ilalaem ulitek ilalaen nak ken ilalaem ti binukel ta nga relasyon. Maawatan Paul. Nadanon ti panagsubli da Tita Elizabeth ken ni Sandra ijay Balasio tao. Nupay kasla parparbuwen no ararapa aplaeng ayat. Saan ko nga libaken Manong Robert? Nga kasla masaktan akmet. Kasla maulila akmet when no mabibiak ang mapanawan. Sakbay ti nasao nga panagrubwat da. Dito'y nga naibalikas ko ti kaunaan na gundaway. I love you Sandra. Ay ayatin ka. Ngem ti sungbat na ket kasla nakarit. Aramidem ti bagbagakken ka. Isinam ti girlfriend mo. Tapnon ti kasta. Aramidek met ti karikken ka. Ti karik nga mangtulong ken ka tapnon ti kasta. Makaumay kay di Balasio tao. Napigsa ti guyod digiti balikas ni Sandra. Ngemjak kabalinan nga lipaten wenno isina ni Leia. Manong Robert. Talaga nga isu ti pakariknaak iti mas makapnek nga ayat. Kumpira iti mariknak nga ayat para ken ni Sandra. Siguro nagutigutak laeng gapu iti derrep ken lasag. Ngem isu na tinangaramid kariti motibo tapnon ti kasta malukatan ti nakakandado ariknak para ken kuana. Edi kaawanen ni Sandra nagtultuloy metlatta ti komunikasyon me babayan iti sinurat Manong Robert. Nagtultuloy met ti relasyon me ken ni Leia. Edi maysa nga aldaw ti Sabado nga panagpasyar ko iti balay da Leia Manong Robert. Dito'y kabsat nga, awan dagiti naganak ken kuana ken ti kabsat na. Imungar ti matmaturo gariknak, nga imuna at tinukay ni Sandra. Apoy nga jaknet aramiden ti kasti inaramit mi ken ni Sandra. Ay ayatik unay ni Leia. Ken mabalin na mas naragragsakak no ni Leia ti maikutak.
manulsuliso ga kapanunutak, Manong Robert. Aging ga kabsat nga, inarakop ko ti ayate kanilaya. Nakiinarakop met kanya, ken nakiinagik iti napaot. Ditan kabsat nga saan na masibsiban, ti gumayibgib nga apoy, nga mangbungbungon iti kinatao. Nagkarayamen di iti dakulap ko iti nagdudung mga paset ti bagi ni Leia. Ketanyan kabsat ta, agpabusoy metten ti ayatek. Agingga nga nakadanon di tiramay ko, iti mismo aki na babae na. Manong Robert, madlaw kun ti agkakamakam nga angis ni Leia, bayat nga agay-ayam di tiramay ko, iti mismo aki na babae na. Dita pagayam ko nga napasamak, ti saan kumapayarumbing nga mapasamak kada kami. Ngem babae ni ti sulisog, nga aramid ko, nayagos siguro ni Leia, ket nagpapusukay. Edi malpas di kabsat, agsangsangit ni Leia. Paul, jakab mo no apay nga naramid ko tinagpabusoy ket ka. Aawanin ting ingutak nga kinabirhin ko. Binurak mo, sinirrik mo ti kinababae. Sapay la ko ba, Paul, ta? Matungpal mo ti karin nga di nakisuka. Sapay la ko ma. Mabali na ipatay ko no mapukaw ka. Mariknam siguro no kasano ti panipating ko kayong kababayan ti panangipay ko iti kinababae. Aglulu at ti ayatek, Manong Robert. Inarakop ko ni Leia ket dito'y nga nagkariak. Nga awan to ti asinuman. Nga babae nga mangsukat keng kwa na kanya. When, awan to ti asinuman niya babae, nga ayatek nga kasti panangayat ko kingkwana. Iti likudan niya dapat ti sabali a karelasyon ko nga ni Sandra, nga di balasyo tao, Manong Robert. Dita kabsat nga napaniknikak nga birhen ni Leia, saan niya kaske ni Sandra, pagayam ko. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi pa yan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan nalugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglugar ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, ikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di kinubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Naglabas ti Aldao, Manong Robert. Nagtultuloy met di kiti aramid mi nga may kaniwas kanileya. May kaniwas kunat tasang kumapay nga rumbeng nga aramiden mi ti agkanaig. Ngem tunggal may kan kami ti gundaway. Maaramid ket maaramid ti saan na rumbeng. Saan niya maigawid ti gumay gayab-gabarik na? Mano pa? Naglabas met ti apay ti Aldao, ket nekkan nga ruden ti gundaway ti amak, nga nakapani di balasyo tao. Wen kabsat, naalan ni Auntie Elizabeth ni Tatang. Dabati kami nga dududwan nga agkabsat. Sa anunay nga nagbayag ng rugin ti panagpawit ti amak, agserbi ka na kami, ken ni Gina. Intuloy met ni Gina ti panagadal na. Komunikasyon ni ken ni Sandra. Ada di kiti gundaway nga mangipawit iti kwarta kanya. Ken pagkarkaryen na aramidek di kiti pagbagana. En bagak pay ket di ken kuanan nga nagsina kamin ken ni Leia. Gaputa naamwanan nya dati relasyon mi. Isu nga awan kami. Naragsakan ni Sandra edededingen bagak. Ket kunana nga mangurnong kano iti kantidad. Kausarin na nga umayag bakasyon dito Pilipinas tapnon ti kasta. Agkalaysa kami. Wenno saan ket ipagnana ti papeles ko. Babayan din makong kuna nga fiancé. Naragsakan na. Ngem no mapanunot ko ni Leia nga mabali na mapanawag. Aglidaya.
Jak matukod, jak masurot iti umno adana. Surutek ka din ni Sandra? Wenno. Ituloy ko tinapudno panangayat po kinilaya. Ngem na ikaruno ko na ako ni gayong-gayong ni Bason. Wen, kaya riga kun ti agbilbilog, iti dua akarayan, kadagidi agundaway, Manong Roberta. Naglabas pa di aldaw at dan ni Leia iti may kapat nga tawen ti panagadal na. Agturpuston kas may nga maestra, Manong Robert. Dita kabsat nga naragragsakan na gaputa. Makapurpustumet laingin ti kayanayat ko. Kaslawan met tinagbalbaliw keng kuana. Malaksid laing kadagiti aldaw ti bakasyon nga saan na agawid. No damagik ket adu ngamin dagiti aramiden miso nga saan ako niya agawid. Agkakagrupo kami agarami naglalo iti thesis. So nga, maawatan ako mapol. Maawatan ako ma. Awan pa kadanagang gaputa. Sikakit sikalaeng. Ay ayating kaunay-unay. Balikas na sanan to'y depel digiti bibig na iti bibig ko sa umisem. Maburburtya anak kadagidi nga makitkitak nga aksyon ni Leia. Ape nga kastuwit ni Leia. Kasla, parparaw pawin digiti salita na. Saan niya kasla idin niya? No baliksin na nga iayatin nakit. Aring na makalwa. Saan ka din nga pudno digiti balbalikas na kanya? Parparaw paw ka din niya balikas ti panang ibalikas na nga iayatin na. Sinalsaludsud ko iti bagik, Manong Robert. Madmadlaw ko payen nga, managpabusoy unayan ni Leia. Wen, oriad da kami laeng kadigiti pagtutugawan no awan digiti tao talaga nga maaramid ti rumbe nga maaramid. Saan na kas idi pagayam ko nga naannad ni Leia no kasta nga ginayat kami. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal.
Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyo di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, naggurigor, andamit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Ideal daw, adu nga salsaludsud. Ti saan ko nga may birukan iti sumbat. Karili makitkitak nga aktuasyon ti kayanayat ko nga ni Lea. Manmanu kamin nga agkita. Gaputay bagana nga adu di iti as-asikaswen na. Naidigdig pa'y dito iti may nga problema ti amak, Manong Robert. E di na minsan yan bilin na nga mapanmitawagan. Napang kami nga ron nagtawag. Kaya di pa nakisarita mi ken kwa na kastoy di balikas na. Anak ko, agin inot kayo aglalo ken ka Gina. Ano malpas mo ito ti panagadal mo. Mabalin nga, sumrit kan tumit din iti trabaho. E di siyak ti nakisarita ken kwa na madlaw ko nga kasla problemado ti buses ti amami. Anyaya ti problema yutang. Aping kastamit hindi bagbagayo. Marigatanak dito Marigatanak dito ayang ko anak ko. Awan ti maiturturaya. Nagbalbalyo ti tratamiento di aginakan niya. Kang runaan na ni Elizabeth. Ni auntie yung Elizabeth. Anya ti kayat mo masawin. Kayat na nga ti amin niya masapulak ited kukin ko ana. Angim saan na mabalin ko naktakasanukay nga rutin nga anak ko. Anya apay metin nga nagbalin na kasta. Dakkel met ti problema ng amin gabuta. Ni Sandra ket naisungsung iti illegal na droga. At dapat kiti gundaway nga ibagbaga na kanyak nga gaya nayat kayo. At da kano napasamak yu, di adada di tabalay. Agpudno ka man. Agpayso ka diken. Ingkarina nga alam na ka dito. When tatang, anak ko, putulay mo ti relasyon mo kay Kuana. Masukan-sukat nga lalaki digiti makarkarelasyon na dito. Isu di dakila problema ni Elizabeth nga pakairamraman anak. Ket no kastang agpulkok siyak ti pagpupungtutan ni Elizabeth. So nga pangaasin. Saan mo nga patuluyan ti kalikagom mo nga umay dito babaen ka ni Sandra. Sabali nga tao ni Sandra anak ko. Sabali di kiti kakuyukuyog na ken ti kang runaan na. Timadlaw ko nga pa nakailumlum na ni illegal na droga. Sungag panunod ka ko ma.
masansanin ti pa nagririmikin ni Antiyo nga Elizabeth. Or urayak laingin ti pa nangi-open na nga. Agdibursyo kami. Ket no mapasamak deta. Tsaka mo anak ko no sa dinno ti papanak. Nagbalin nga problema mi ti problema ti amami nga di balasyo tao. Aglalo ket adda pa yen di sumangsangpet nga makais istorya ti sitwasyon na. Kasi tinaminsan nga isasangpet ti karuba mi nga nagbalin ka no nga kaobraan na. Amuyo anak ko, nakakutkutong ti amayo, mabugar unay. Ken kang runaan na, ag problema siguro, iti sitwasyon da iti asawa na. Ti anak ti asawa na winusyuman na nga ni Sandra, amangan ta may certificate din ti rehabilitation. Idinto nga ni Elizabeth, sa balimet din tinasubmok na. Man nakibarkadan ken, tsaka muna da trabaho na iti agdama. So nga, materter ti amayo nga, mangbiag katakwada. So nga, panunot kayo. No, adaman na ipawit na kada kayo. Dahito ikat bunga ti panagtedted ti lingit. Lingit ken mabali na buyugan ti luluana. Itil-iliw na kada kayo. Tunggalag kita kami. Da kayo laing ti sarsaritain na. Ken sarsaritain na ti dakkila problema na iti pamilya. Nga nangalaken ko anay tiyay. So nga, agsingsingpet kayo. Suratan nyo ti amayo. Problema mi nga kabsat. Pagyamanak laingen na pasnek ni Gina nga absat ko iti panagadal na. Dito'y metten kabsat nga sinursurok ti mabalin nga pagkakitaan wenno pamastre ka. Saan ako namang namnamakin ni tatang gapo ka iti adun nga istorya nga kastaunay manin tirigat na nga kasmet laing itirigat na idadapay laing iti pagilyan tayo. Manong ko. Nakitiggedak saan ko napilpilyen no anya ti pakitiggedak. Lakit di legal. Sumuro ti construction, makitrabaho iti panagtalon. Ken sabsabali pa. Dito'y metten nga liniklikak ti makikomunikar ken ni Sandra. Awan metten di naawat ko nga ipawpawit na. Ninamnamaklatan ti kayanayat ko nga ni Leia, aglalo iti panagturpos na. Iti may sa agundaway ingkedeng ko nga mapangkupasyarin ni Leia iti mismo nga pagtaingan da, Manong Robert. Di inana di nakapasungat kanya. Ada ka din eh. Leia nana. Minatmatan naktibaken. Tsak mautog na panunutin no anya ti kaya kasawin. Di panangkitan niya. Naliday di kiti matana ken ti sinukilan mo panan. Oh, anak ko. Saan nakadipay nga nakadamag? Ano ti? Saan ko ba'y nga nadamag na na? Di anak mo nga ti Leia. Nakigtuta. Kaya't yung asawin may panggip kinilaya na. Diyak ko makayat niya siyak ti mga ipinlukit kay kiday. Ngit, trombeng siguro nga mama. Awan ti pinilaw niya ikinasimpit. Kinamumi nga. Nasimpit ng pamilya na nagtamo. So awan tiniklamo niya ikanda tayo sa pamilya na. Ngim pang naasin ko lang siya kung tinubawat ay pamatakan. Ano ti kayat yung asawin? Lawlawagan niyo ko manana. Siyak mawatan
maulaw ako kanig sa saritain niyo. Ni Leia anak mo, nasikuban ti bisa ka naging pinasuna. Kita inkasera ti Mistrona, pinilimbing na tapos sa alam ang mga asawa ni Mistrona. Da kami lang ka nagatakin ko na ti mga pantin ni Mistrona kaya. So, pakawanin ko ka ti anak ko. Agluan ti bakit? Manungkul. Idinto nga aglulukin in tiriknak. Kasla kayat kun nga ilubsak ti bagi kiti daga. Ket si direk ni Leia. Ngem rumbeng ka di nga si direk ni Leia, Manong Robert. Saan ka di nga umuna nga si direk ti bagi? Gapoy tinaramid ko. Nga panang sirek iti dua relasyon. Ngem sakbay nga nagpakadaak, inulit-ulit ti bakit, idinadawat na ti pamakawan para iti anak na. Pakawanin ko ma. Saan ka kumangag panunot ti dakis para kinkuana? Kaasi ti anak ni. Kaasi unay. Ngimawanin ti mabalin mi gaputa. Naigarungugungin iti baso. Maawatan ko. Jakon sinungbatan ket pinatuloy kon tinangtali ko di tina ni Leia. Ket danda ni Jak mabagkat dagiti sakak nga yaddang bayat ti adayo kiti pagtainganda Manong Robert. Edi panpanagnak Manong ko nadlaw ko laeng ti panagar-arubos di kiti luluak. When, agar-arubos di kiti luluak kagiddan ti panangyar arasaas ko iti Leia. Leia, apay nga naramid mo kanyak ti kastoy. Apay nga di mo natungpal di Karim. Nga awan ti sabali nga lalaki nga aklunem no di laeng siyak. Apay nga ti payadaan ti asawa. Apay Leia, nagkurang ak kadiken ka. Diyos ko, karma kadikanyak na ito'y Diyos ko. Nagasat ko, Manong Robert. Tinakaay-ay-ay ken nakakakaasi nga gasat ko iti lubong ni ayat. Dua nga agpaiso di iti inayat ko. Ngem danda ni naggeddanda nga napukaw ko. Kang runaan na kini Leia. Enpas ngay ni Leia ti anak na nga putot ti maestro na nga dani ti asawa. Saan na nga naituloy ti panagraduar na. Nagnaeden iti balayda. Pagayam ko. Adda di kiti gundaway nga kayat ko nga sarungkaran ni Leia. Tapno ka sa ritak ken ituloy mi ti ayat mi. Ngem jak ammo ni umiso. No umiso dayto nga addang ko. Anno gutek ken ka kabsat ay ayatek pay laeng ni Leia. Pangasim Manong Robert. Umiso ka di nga sublyanak ni Leia wenno kasaritak tapno ituloy mi ti ayan-ayat mi. Nupay na addaanin deto iti anak, iti sabali a lalaki. Dituyen pagayam ko nga gibusak ti surat nga nangipadaunak iti kalman ko. Ket sapay ko matamay kari nga ibasang. Toy agyaman na pagayam mo, Paul. Pagayam ko, Paul, thank you very much. Ted mo gundaway, wano iti panangipay mo, iti surat mo. Wano panangipatulod mo, iti deti surat mo, iti programa tayo tinapalapas.
Numaminsan, pampanunutik nga kunam, sakbay nga si direm ni Leia, si direm nga umuna ti bagim. Mabalin nga husto ti kunam nga, karma, wenno subot, ken ka, ti napasamak ken ni Leia. Kaya na nga pagdaksan, mabalin nga nasaksakit pa'y, ngem ti naramidam, ti subot ti panagbasol mo ti ayanayat yung ni Leia. Para kanya kawan ti dakes na no kasaritam no lakit diso ti mariknam. Nga ay ayatem pa'y laeng no pa'y inanakanin ti sabali nga lalaki. No adda pa'y laeng dedi ayat. Nga in sagot mo ken ko ana. Saan niya dakes nga? Iruknoy mo manindeta nga ayat. Laeng pagayam ko masapul nga siguradwemon. No talaga nga sikan ti ayaten ni Leia amangan tanadagdag sento manen no iti may kadwa agundaway ket lukwen na ka tatinallikodan na kan iti kasamsamitan ti ayanayat yo saan pa nga basta-basta tinangisukatan na ken ka may isa nga addaan iti asawa para kanyak tukudem nga nalaing ti biyang ni Leia sakbay nga agdesisyon ka panggep iti kalikagom mo nga mangsubliken ko ana iti laksid ti naramid na iti ayanayat yo ngenta nga yamok nga midurduron na ka ti riknam gaputa nagaramid kamet bayat ti ayanayat yo no pay saan nga naamuan ni Leia ngem di agbalandra ti pasamak nadagdag senen ti naramid ni Leia gaputa nagpasikog iti sabali nga lalaki dayta laing ti baybagak pagayam ko iti deti nga indanon mo nga pakarikutam, panggep kinayat. Ulitik ti agyaman, iti panangipatulod mo iti deti surat mo iti programa tayo tinapalabas. Papagayam dito yung aruden, iti sabali pa agundaway, pumakada kami iti programa tayo tinapalabas. Dahito iti bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tay amin na sangapada, agyaman kam tingkay panagdingeg, ken panagbuya. Tinapalabas. Namuli ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.